Amasan hiche YouTube channel ve jouse nabonun chibai. Tuni phat a hung houlim diu hile, Bungpi lhangte taona kidonbutna ti ahin. ASN te toh kidouna gal nasatah a hung machal jingin, Bungpi lhang lang ho jong nasatah in ana pang uvin, galte dal thei dan in ana dal uvin, mun chom chom a kikaptona ana umin. Amaho jong amachal jing uvin, ASN ten alel mama uvin. Mun phabep ma hin akiumkol tobang, nam galsate kiumkol tobang in aum jin, adung khodung khovai a kithopi theina lam jouse a mi mun chom gam chom amahon jong akithopi soh kei in, abanin chomkhat jouvin amaho lang hi gal hi, amaho lang gal hi ahung che sao jep ding tobang a hung um ta jin, mun chom chom a sopi u le naote koi koi ten contribution ahin bol uvin, abanin YouTube, WhatsApp ma hin golhang khat in, pasal khat ti mai ute, golhang ile hilou chu kahepon. Pasal khat in, hulang Bungpi lhang lang lamkai khat in WhatsApp video a appeal ahin bol in, Bungpi lhang lang ho alhahsam dan u le thil apoimo ho hitia mipite koma ngehna taona ahin nei le. Ataona chu apet pet a donbut tobang in ana um in. Donbut kati dan chu, tulai hi taona kidonbut iti le, thil khat kalunga hung kilou in. Pasal khat hi molchung kal ding, molchung sang peh kal ding kisa, kigo in. Ahung kal tou, ahung kal tou tan hile. Alampi keh khat jong lhung nailou in, alel val val in. Che ngap talou in aum in, kinungle ding la hilou. Machon ding la, amol aken toh, asan toh. Pakai koma hung tao tan. Pakai lungset tah in nei kithopi in. Molchung la kakal ding, molchung kakal ding hin. Tun la kakal ngap tapon, kum suh ding la ahithei tapon, lungset tah in nei kithopi in tile. Pathen in jong apet pet in ataona sangin. Sahang khat anung langa ahung kikou in. Sahang khat in ahin del in ahile ama jong agim achol lang hephalou in, alhai tou pen, molchung alhun chan in, agim lam jong hephalou in, molchung alhung e, ti tobang khat aum in. Tua hi Bungpi lhang langa lamkai pan taona ahin nei chun, mipite, nam mite, mun chom chom a nam mite umte koma ngehna taona ahin nei chun, mi khat, amin vang chu seilou ding kati le, thil akithot lai a, koi hi mong mong ham, koi hi mong mong ham sir tia hin dong atam jeh in, Pa Haokip te nupa hi katin. Amin, amani in kamin seida jeng o, ati jeh in, amin seida jeng u tin, Pa Haokip te nupa hi ve. Amani nupa hi kei toh kihengai jong kahi pouvin nikhat hi Dehradun ka um lai in. Dehradun ka um lai in, ajinu chun ahin call in, "Hello, Muan, nadam dam nam?" ti ka, "Kadam e, koi ta?" kati le, "Nangin neihet kha lou ding ken, hiche cha, nang napan la dan ho, hitia tia na thilbol ho kana he, kana mu in, kahin kipapi lheh in, keini nupan jong Bungpi lhang lang ho kakithopi nom uvin, nangin halkhat neina boipi thei dam?" tin. "Ipi thu tam, mi kithopi ding le chu ready, ever ready kahi," kati le. Ahin sei in. Bungpi lhang lang ho sleeping bag apoimo ve ti thu hi, ta WhatsApp dunga kana mu in, keini nupan jong kabol thei kham kham sleeping bag 100 katoh doh nom lhon e tin, kei jong. Khuti le, pha chu kei kana bolpi thei mama e katin. Aman jong. Ana vel lang ijat man ham, ijat lut ham ti hin hetsah in lang, abei jaja kan thot di sleeping bag 100 atin, a quality hoi deu atin. Kei jong, nikhat hi, ajing ni ma, hiche ni mama ham, nilhah langin kaga pon in, bazar a, tua military equipment wholesale dukan ti da kiho dinga jong hal, kana kikhut jop piu, kana kihet, kana kimel het nu. Thil tamtah kana cho jing. Amahote koma, amaho koma kaga che in, sleeping bag chu quality tamtah umin, Aban le phalbi lhung nailou hi toh. Ken jong a quality ka ve le le ni le, wholesale a la ding hi jin, aman nasatah in ahung lhom in, aban le kei toh kana kimel het ahin jal in jong aman ahung lhom cheh kit in, kahin ve le le in a medium range ti dam, khat khat a i cho le 2000 val, wholesale a in cho le 1000 val jep. Hi chu piece 100 ka choi. Piece 100 ti sleeping bag. Tua sepai ten aman jiu sleeping bag piece 100 kiti hi mo thui lou in, truck khat dim di kisa leu hin. Hi chu asum beija jong amani Pa Haokip te ni nupa in imacha detail in imacha sei dau ti jeh in. Asum le pai lut ja vang sei dau hitin, ahivang sleeping bag 100 kiti chu nasa mong mong hin. Army hi le company khat a dinga lhingset ahin. Hiche chu ken jong a quality ni le thum kahin lhen in, amani koma hiche hiche hi kati le, nangin apha nasa pen pen hi jeng e tin, asum chu apet pen in ahin thot uvin, ken jong hiche YouTube a, WhatsApp a appeal hin bol pa, kei tah in jong kana mu hi jeng in, kei jong kana ngai kho lheh jeng in. Transporter ho ka kihoupi pai in, aban le athot ding dan hi, keiho Lamka lang ho hi le boi jep ahin, KPI lang ho hi aboi pon, by road in, aum dan chu, ka umna pat a kithot le Guwahati, Guwahati a pat direct, Guwahati a pat direct KPI lang, KPI chan lhung IT road tiu ba hi, hi lang chan gari line bus alhung e tiuvin. Khuti le hoi, ahoi se le katin. Hichun kei jong ajing ni mama in, ka kihou niu va, enquiry ka bol hin, ka ga vet le le hin, ajing nin finalize bol in, ka ga chodoh in, asum ka pe in, aban in transporter ho ipi ipi ho, amahon abon a, ahin boipi soh kei diuvin ka kihou vin. Tichun thaini, 2 days, ni ni jouvin Guwahati langa thot dingin ahung um pai tan. Guwahati langa thot dingin ahung um in, Guwahati langa amaho jong min pha da jeng tin hijongle, gam le nam a dia kipe mama. KSO lamkai ho, amaho WhatsApp a konin amaho number kahin mu in, amaho ka houpin, amaho jong akipa uvin. Kei jong, ken jong mi hita kisuboi le le ding hi jeh in, na va le le nau, na ga boipi nau, ken bahara ho ipi ipi ho bon in tu nange, seng nange katin. Ale hapta khat hai, hapta khat val jep nungin Guwahati alhungin. Guwahati a KSO lamkai te chun transporter te, courier te office a, amaho godown a pat in pick up aga bol uvin. Hicha pat chun bus ho, holang KPI lang lhung gari te ahap uvin, KPI a, koi te ham, nu koi ham, amin ka hai tan, amaho dukan chan a ana receive uvin. Hicha pat chun Bungpi lhang langa kithot in, Bungpi lhang langa alhung tai ti thu ka jan. Ken jong Pa Haokip te ni nupa ka hil in, le amani akipa mama uvin. Akipa mama uvin, abanin ken jong ahilou le halkhat be nangni hi koima chan direct a nang koma nan thu mu jong hilou. Hitia nahung kipe doh jeng hi halkhat be i bol lou ding ham. Mi koma amani nupa in ahin to e ti be i sei lou ding ham kati le, ngai lou, ngai lou. Ipi, thil lentah bon hilou, keini a dingin, keini hi hitia min pha ngai khel khel poi atin. Ken jong amani in confidential deuh a min pha ngai poi ahin ti jeh in, tua KSO lamkai te hile, koi koi te hile, amaho kung chan gei amani min ka pha lou hin. Amani in jong hiche ka YouTube video ana vet na chung chon uvin, amani le amani Pa Haokip te ni nupa in jong ana kihet jeng uvin tin. Amin u kila lou hin, hinla detail tah nam lamkai level hon ahet nom mong mong le, one to one a ken amaho, one to one a kana share thei e. Jabi platform a vang amani anop lou jeh uvin share dau tin. Hiti hin nam sunga ama keu se louvin aban next episode le, next episode jong le, adang khat hiche toh kibang thil dang, thil chom khat kan share ding ahin, thanop um tah ahin hiche tuchung gal a ipan la dan hi, lampi chom chom, khomi te a ding, ahilouva le volunteer ho a ding, ipi ipi ham, malcha lang, malcha mu lang hi hijongle, mihem khat a dinga apoimo tamtah umin, gamla hung gei teng ule apoimo umin, gamlenga che teng ule apoimo umin, jan le mancha le ding apoimo umin. Hicho hi tamtah ken jong kana boipi khan, kana boipi in, hicho abona kamel chi hin diary. Tua kanunga left side na book kisi dim khu ka diary, personal diary. Kum sia kana ji hin, gal kipat til a pat in jong detail tah in, hiche ni in hiche thilsoh abona kamel chi hin ka diary a. Hiche maban sot lou nunga hi lekha khat abul kana patsa hitan, thilsoh toh kisai, boina hung kipat masang thil umchan, thil umdan le ahung kipat dan le ahung kipat a pat a sequence wise a, keima personal diary a, keiman kana melchih dan. Japi het louva, keiman ita kana het ho, ti mai ute, keima ki involve na toh kisai a kana het ho jong kahin ji tha ding ahin, asim nom nom uva le, ana ngah uvin lang, nasim tei diu ahin, kei hi lekha sim le lekha ji lang thanom kahin, maban sot lou le, sot lou nunga kahin bol ding ahin, tua hi, chi Dehradun hi, Dehradun mun hi military langa dinga, ita munpi mama hin, Indian Military Academy aumin, Rashtriya Indian Military College, RIMC aumin, aban le sepai jong tamtah aumin, hicho jeh tah chun, military equipment lang hi factory atamin. Tua military langa dinga brand hoi mama. Mac Gear kiti loi, Paramount, ahilou le military equipment ti ho vel hi, a factory hi Dehradun a um soh kei hin. Hichea kon chun jong tamtah, tamtah akisupply, in langa akisupply jin. Rough estimate, keiman rough estimate kana bol dan in, keima through my, ka personal diary a, keiman kamelchih dan in, approx, keima through a in langa kithotdoh thil, kithotdoh ho ahile around 75 lakhs tobang keiman kana boipi khai. Kana boipi khai in, atamjo hi min kei koma thil ahin thum teng le, ajeh chu amun ta um akihi jeh in, kei jong sum le pai langa khatcha neh gu cha gu kabol poi. Disclaimer kahin bol e. Min thil athum jongle, sir, hiche hiche nin thotpi o, hiche hiche nin bolpi thei dam ti ho khu. Athil kachohpi a thil man le, athil a kiboipi, athil a lut bouseh. Amaho sum ahin, adang vale chele, amun kaphah lele, tia kasei lele, keima gari, hiche transport, keima pocket money, cha thak na ba ti ho khatcha kana ne kha poi, khatcha kala kha poi, ti hi chomkima disclaimer kahin bol e, kipah e. Abanin, hiche YouTube channel kahin bol hi, kei hitia lunggel dang imacha um pon, just sharing is loving ti ding ahi, ahilou le joy share is joy double ti tobanga kahin bol ahin, lekha sim le lekha ji thanom kahin, ahivangin technology lang imacha kahe pon, YouTube tua, YouTube channel a video kahin upload jong hi, hiche ka phone a record bol ding kati le, neo kasa val in. Back camera ding kati le, kei le kei jong kakive nom in. Hiti jeh hi, ka iPad 10 generation lui det dot khat, front camera record kahin bol a, hitia kahin upload ji ahin. Video editing imacha um pon, masala jao lou. Tui kihal lou. Tui kihal lou a, ka khu the thu na ho le ipi pi a koma, ka koma ging lenglung ho toh ita hung kiap tha jeng hin. Nidang laiya thinglhang langa program um phat le lasa dinga kikou hon. Lasa masanga, lasa masanga. Tua kan lasa ding hi, ka aw in jong ana ngai hih uvin lang, music in jong ana ngai hih uvin lang, ti dan a clarify an bol tu banga hi. Ka thusei ho bou bou ana ngai uvin lang, adang hi sakmel sorry ti tu bangin. Adang hi, attention hapi louvin, editing kibol thei lou, ka tha jong nom lou, pum nom a nom lou. Sun lumin lekha sim jong le ka sim thei di, le sun lumin lekha ji jong le ka ji thei di. Computer mai editing a du da ti ho hi ka pum bol pai lou hin, i thanop lou na hi le, thil hi masa kibol thei poi ti chomcha clarify kan bol ahi.